Se hace la difícil y yo espero su mensaje, pero ella no conoce a este personaje. Yo no soy de esos que patean de traje, pero soy de los que te lo hacen salvaje. Ella en el Insta me tiene en los MA, y yo arriba mío la quiero poner a menear. Es que es mi Lucifer y yo soy su Satanás. Te invito a un infierno pero bajo sábana. Te está portando mal,